Assalamualaikum teman bersepeda. Hari ini saya bersama teman saya mau tes pump track menggunakan sepeda yang memang khusus diperuntukkan untuk trek semacam itu. Dan kebetulan ini juga pertama kali saya main ke pump track. Dan ternyata impresi pertama itu pump track itu kan pendek ya, tapi energi yang terpakai itu cukup bikin ngos-ngosan. Satu putaran itu rasanya udah kayak belusukan beberapa kilo. Selanjutnya mari kita lihat sepeda apakah yang akan kita tes untuk menaklukkan pump track ini. Yang jelas bukan sepeda ini ya. Nah, ini dia sepedanya. Sepeda apakah teman-teman? Mari kita lihat bersama-sama. Halo. Nah, ini teman saya. Namanya siapa, Mas? Mas Muso. Oke. Nah, ini sepeda barunya yang kebetulan kemarin saya yang ngerakit. Sepeda apa? Sepeda apa Mas ini, Mas? Trail brake, Mas. Trail brake, ya. Kenapa memilih trail brake? Sesuai konsep sepedanya aja, Mas. Buat nge-DJ. Jadi ini adalah sepeda dirt jam atau four cross keluaran dari trail yang bernama trail brake. Konsepnya sangat simple, ya DJ banget lah pokoknya lah. Ini custom ya, karena bukan bawaan pabrik. Jadi cuman frame-nya aja, terus yang part lainnya itu dibeli sesuai keinginan dan sesuai budget. Sekarang kita bike check dulu. Bagian depan cukup simple, cuman ada brake set depan dan belakang, mekanik ya, non series Shimano. Untuk rotornya Shimano juga. Stem menggunakan WEC, handlebar apa? Carpiolo. Fork menggunakan XLR 8 travel 120. Ini karena konsepnya itu DJ semi belusukan, jadi DJ tapi 120. Wheelset rem menggunakan A-rim. Untuk ban menggunakan CST All Terrain 26x235. Ini menggunakan small block, DJ banget lah pokoknya. Depan belakang sama. Hub free hub menggunakan Novatec D811 SB. Kalau yang belakang D812 SB Novatec. Single speed. Konsepnya sebagaimana peruntukannya ya, DJ. Jadi single speed. Kerang menggunakan pro wheel, pedalnya anti-tel. Terus depan 32T, belakang 16T. Single speed. Seat post Uno. Gripnya bawaan Trail Aus. Grip bawaan Trail Aus. Apa meneh sih? Ya wis yo. Ra ono RD, ra ono FD. Hah?